Bát moloi bái hái, bát de asé bana modorasa loi hái faribó de né? Moloittú sifori gorá no foribó né? Moloi kumpani bana foribó, moloi dhaktor bana foribó, moloi MP bana foribó, moloi fúkkota bana foribó, moloi dudiya fúkkota bana foribó, moloi de asé sikitiri bana foribó, moloi de asé giyanoni giya, mane de asé honekkánor de asé mutti ówa foribó. Hotá no buzó? Moloi ókkolor dhoóñr ówa foribó. Yá hodún dhoóñr hoilé, ek hoza dhoóñr, ek hoza fotowa dóiya. Hé? Foittó modorasattu fotowa niyór de ek hoza. Ek hoza foittó modorasattu fotowa niyór de hondilla. Allah hoiyé de jihad goittó, hítara hoó de jihad gori no faribó. Kiyólla fonná héddur no foré de, hítattú eddur amol nái de. Amol zettót nái, tar baade asé jihad gorí no faribó. Te ela ar zone hoó de jihad gora foribó, ar zone hoó de jihad ki loi goríbo. Iín hottú aiccé tuáñrattú, moloi sáb ókkolottu iín hoóidde. Iín hoilé hoó de moloi dei no fare. Hotá buijjó né, ó bái, ó bái, moloi sábore hoóidde, tuáñra hotá iín hoó na. Ze duggún hoibá hoógoi, oinno hotá, zetodin niki nize baade fuaindóre maye cíkai no fare, etodin foijjonto tuáñr hotá, hadisor hotá, iín de rosomi, fonná foredde iín de rosomi, hákiki no. Moloi sáb bonedde hákiki no. Rosomi, uitaré moloi banai, añáttu uggúa banai, uitaré uggúa banai, añáttu uggúa banai, uitaré uggúa moloi banai, añáttu banai, uitaré moloi de asé, zoutuk loi hár, añár ibáre zoutuk kiyá no der, mani de asé, uitaré ibá de asé, giya guli besa, fuisá loi hár, ki añáttu, añára kiyá no gorí, iti gorer, añí kiyá no goittám, hotá ibá te naki óiye. Há? Zoutuk loi ar imamoti gorer. Hín onne no sar. Hín háram ne hálal no sar. Maiyafuaindórettu giyan ne, giyan ne moór lor. Beçattú diya foredde de beçi der moór. Beçi beiye ítar hotá no maner. Beçi ibáre jahannamot loi zai der. Iín hone, keén hotá dó lage onoráttu? Hé hotá iín no hoi. Tuáñra ondilla lamba lamba iín hoilé óibo né? One hoó. Faribó no faribó hotá ibá nái. Moloi ókkol boler, córiyotore zal banai félaiye. Yíanolla bóle uijjí de, yíanolla bóle gorá foredde, yíanolla bóle mohóror za foredde, yíanolla bóle cúoror gusto há foredde, yíanolla bóle añára no farir keén goittám, añárattú guli bisi bóle há foredde, e folana gorí, eén gorí há foredde, endilla gorá foredde, tar baade de asé fatiya gorí há foredde, añárattú ar honno ham nái, ki loi háiyum añára? Há? Añára ki loi háiyum? Nazaiz ore zaiz gorí di há forer. Hálla ham nái. Añdá. Añdá fonná hodún fori, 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 manúic bekkún gumra banai félaiye. Moloi gumra, amam gumra, baf gumra, fua gumra, dada gumra, bekkún gumra. Guccír modde dui fat, báiye báiye matbul nái. Iín hottú aiccé, híin tuwó na. Bái bái matbul kiyá nái? Iín hottú aiccé? Zintú aiccé, yíanor dóro, gujja dóro. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Arkanor mozolum báiyain, bála asó né? Há, báiyain. Ar ki hoitám? Hoibar honó rasta no dekír. Foila cúrut maincé hoó de ma baf hoitó, "Ó bái, añí haré hoitó, mor fet hóraf óiye, mor fuaye more endilla zalat de." Ma ókkole hoó de fúni de eriya. Hoiyé añáráre. Añára ekka beci cótani goillé, tor fua endilla goijjé, "Ó bazi, keén goittó, mor fuar, mor fet hóraf óiye, haré buzai." E aiyó, añárar fet hóraf óiye, haré buzaiyó. E Rohingyar moloi ókkole hoóisar, gan gai hoóisar, jihador hotá. Baáttu Pakistanor waz hoóisar. Agor huzuror zobanar mazé jihad keéngori goijjíl, uún hoóisar. Toóu añárar dilor mazé decólla bóli hoói, jihadot lamibólla bóli hoói, manúic no zar, beci dhoora. Tóile maincé héçe dhoorar de, moutoré no dhoorar. Azraile dóri, geçi dóri aré, ruh horí loi zaibou de, híyan no dhoorar. Óre jihadot zaiyaré guli háibo de híyan dhoorar. Tóile jihadot zaiyaré guli háibo de híyanor morjada, híyanor izzot, híyanor izzot ki de híyan añára hoi no fari. Tóile Eddin hoilam añí, añárar Arkan azad dure, añárattú duniyattú zoi foribó, gura gura fuainde, añár baf mari félaiye, añár boin mari félaiye, añár dada mari félaiye, añár mare rep goijje, añár boinore rep goijje, ín añára súñça hále dekkí, fúinni, hé hoiyaré, ar ba noya gorí gailot tuli fuain endilla gura gura fuainde, dhoóñr óiyaré, te Arkan yían azad goillé hoi no fari, eçé no dekír, eçé beggún zar zar dánda tete, keéngorí Ruáingaré besi thiañ háibo, rifuzi besi keéngorí thiañ háibo, beci ham gorér. Añára istifek ókkole Turkiya giyílam, hotá óiye héçe, Washingtonot giyílam, héçe óiye. Toi añára beci ham gorí zar. Toi holom añára Mog loi hotá hoiyí, añára tarár loi hotá hoiyé, eéngorí gorí añáráre Ruáinga zun gorif así, añára ubus así, iínoré añáráre bekuf banai féladde. Te añára bekuf boni zargói. Keéngoijjé hoóñikka zaiyum, ekula hal, ekula hal, hásire hoóñikka zaiyum de, añára gorif manúic dukkót fori giyí. Te hás gorí, ín beci hotá hoitó mone accíl báiyain, beggún sintat. Bangladec rifuzi sintat, ar bidecór mazé Saudi Arob asé de manúic. Aijja 50 bosór, 60 bosór óiye de gór duar bañdí, cúndor gorí fuzi añle dua háibo bóli acá gorí aré beggún accíl. Tóile añárar báiyainde, añárar maa ókkole, eçé Saudi Arob ziín asé, fuzi aindóre hotá uán no, ó fután, yián tuáñrar gór no, yián tuáñrar fara no, yián tuáñrar dec no, yián añára hoddinolla aiccí de. Diya 50 bosór, 40 bosór baade gór bañdí felaiyé, yá rifuzi lán ói giyé goi. Tóile maincé yá fitino ar kiyá hono kiyá táibolla están goré. Tóile hás gorí eggúa ze hotá fúnor, eçé uno bidecór gonu, ín beggún nizor decólla duk no gorí, oinno decór duk goródde, aijja nizor decór duk goittá eddúr no óito.